moni ndine Jackie nde nkhani zake etu koma tentitenge chakumwa chiyesi. Nkhani yake ndi ya ku South Africa. Anthu ambiri mkuiziwa munaimva nkhani ya Jocelyn Smith ku South Africa ku Western Cape. Jocelyn Smith amakhala ndi mayi yake Kelly Smith. Pa 19 February 2024 Kelly Smith anayimba foni ku skulu kwa mwana Jocelyn kuwauza aku skulu kunayo kuti mwana wadwala sakubwera ku skulu. Nde mwana anakhala pa khomo anamusiya ndi chibwezi chawo cha amayiwo bambo dzina lake Jackies. Anamusiya mwana uja akuti anapita kukagwira ntchito kukagwira maganyu. Anabwerera kuchoka ku maganyu kwa madzulo anapeza kuti Jocelyn kulibe. Anafunsa achibweziwo Jocelyn ali kuti, achibwezi ananena kuti sindikuziwa amasewera simzoti walowera kuti. Pamene anayamba kumuyang'ana mwana osamtani osampeza. Anamuyang'ana osampeza kenako anayimba foni ku polisi. Apolisi analowerera kuyamba kusakasaka mwana ali kuti. Ndenkhani ija inakula kwambiri msanga kuti mwana wasowa. Apolisi, community, mpaka anthu kuyamba kuloza nazala kuti yayi mwina ndane bawa kapena zatani. Anthu kukhala njenjenje kumaopa kuwasiya anawo kuti ola atuluke akasewere chifukwa choti nkhani nayo mwana watani chanchitikira nchani walowera kuti. Kunali madroni, kunali mapolisi dogi, kunali community inabwera pamodzi kusakasaka kuti mwana walowera kuti, koma mwana sazapezeka. 3 weeks akusakasaka anthu analogwiya kuti mwana ali kuti. Amayiwo ndi achibwezi awo anthu onse anali pagulu potani pothandiza nawo kusaka. Kenako kunazamveka kuti papezeka mpeni wa magazi ndi malaya amagazi mnyumba mwa Jocelyn. Anthu nkumatutumuka kuti zikupezeka bwanji nyumba, koma Jocelyn sanapezeke pena paliponse. Kenako zinamveka zoti apolisi apeza chani masuspect amene akuaganizira kuti akukhudzidwa ndi nkhani. Masuspect amene akuoneka kuti agwidwa kukhala Jackies uja chibwezi cha mayi yake ya Jocelyn, mzake wa chibweziyo mzibambo wina, kukhalanso mzimayi wina kwa chilendo. Kenako anthu kututumuka kupeza kuti suspect wina kukhala Kelly Smith, mayi yake amwana, kuti zikutheka bwanji kuti mayi yake amwana ali gulu lotani lokayikiridwa kuti akudziwapo kanthu. Pamene nkhani imayamba kuvumbuluka pang'ono kuti chomwe chachitikira mwana ndi chani. Ndenkhani inapita ku court, anthu follower amakayikiridwa kuti achita kidnap mwana, kaya amugulitsa kaya tani, chenicheni sichimadziwika. Nde mayi uyuyu wa number 4 nzawo wa Kelly Smith anapezeka kuti ku court anakasintha, anatembenuka nkukhala state witness kapena nena kuti mboni ya boma, kunena kuti ndizoonadi panachitika ndi chiwembu chake. Mwana anagulitsidwa. Amayi yake anakhala kufuna kugulitsa mwana kwa nthawi yayitali. In fact amafuna kugulitsa ana onse. Mtengo wake unali 20,000 rands pa mwana aliyense amene anali naye. Koma amatizika kuti sisakapanda kupeza ogula athuza kuwagulitsa anawo 250 rands. Ndi anali akusakasaka utani ogula. Olo chibwezi chawocho chimaziwa. Ati sinali nkhani yobisa amakonda kuyankhula. Anayamba kukamba zimenezo mu 2023 zomati afuna kugulitsa ana. Pa nthawiyo mayiyu anali akugwiritsa ntchito chamba kwambiri, amasuta chamba analonda kwambiri mmene amaonekera mu nthawi imeneyoyo. Anali anthu kuti ovutika ndithu, koma zinazo dabwisa kuti munthu atafuna kugulitsa mwana. Nde mboni ina inabwera ku court inali aphunzitsi ake a Jocelyn. Tsiku limene linamveka kunena kuti mwana wasowa, akutiwo anali pa filling station ali mgalimoto. Anangodabwa chitseko chatsekulidwa malo wa amayi yake ya Jocelyn. Akunena kuti Jocelyn watengedwa. Amutengawo ndi sing'anga, panopo alikali mu shipi ali pa ulendo upita ku West Africa. Atanangoyankhula choncho nkunyamuka kutuluka kumatani kumapita, sanafotokozeso china chilichonse. Umboni umene unakanidwa court. Amayiwo zonsezo amakana a Kelly Smith kunena kuti iwo sakuziziwa, iwo sanapangepo china chilichonse cholakwa. Koma nkhani inali yayikulu kwambiri kuyambira chaka chatha 2024 mpaka chaka chino ili mu court akukamba anthu akupereka maumboni. Anthu ake nzake wa chibwezi chawocho, nzake wa Jackies amazengedwa nawo mlandu kuti nayenso anali gulu limene lolo. Kupezeka kuti mu court
akamufusa zoyankha zake zosadziwika bwino, sakusonyeza chisoni, akumadandaula pamenepo kunena kuti apolisi sakumuchita treat mwa ulemu, iyayi afuna azichitira treat mwa ulemu. Pamene anthu akudandaula mwana wasowa, moyo wa mwana nde kesi imapitirirabe. Zinayi zinthu zoti zovuta kumvetsa, ndi zinthu zovuta kumvetsa kuti psychologically mayiyu wangolimba mtima wakhala du sakufotokoza china chilichonse. Ndi anthu amati munthu yakuti akudziwa kumene mwana ali malingana ndi nzake. Mzimayi amene anakafotokoza anapereka umboni, anamutembenukira nzake, anena kuti ndizoonadi, ine ndimadziwa kuti munthu yakuti afuna kugulitsa mwana. Ndipo anapeza sing'anga amene anamgula mwanayo. Sing'anga anamkonda mwanayo chifukwa anali wachikaladi, komanso maso ake, kalala ya maso ake anali maso a Hazel, nde amafuna maso akeyo akuti chifukwa chonena kuti khanga tafuna kupangira mankhwala, kupangira matsenga ngati zamachita ku West Africa, marichuo nzomwe anadani, nzomwe anamufunira mwanayo kuti uyu ndi mgula, ndipo anamuguladi pa mtengo wa 20,000 rands malingana ndi umboni umene anapereka nzake wa Kelly Smith. Iye atamadziwa nawo, ndipo anamugayira nawo ndalamazo anthu anagawana. Olo tsiku lomwe anatengedwalo akuti ndithu analipompo, anamuona ndithu panabwera galimoto, munthu anabwera, amayiwo anathandizira kumuyika mwana mgalimoto. Basi mwana kumatani kumapita usadziwa kunena kuti kaya kupita kuti akumutengawo ndi ndani. Kuti nkhani yake ndiyochititsa mantha, yozizwitsa kuti kholo mwana ubala wekha ungalimbe mtima kumpanga mwana chiwembu choopsa ngati chimenecho. Kuti kholo lanthu kumagona tulo nkumadya, kukhuta, kumwera madzi, kumadziwa kunena kuti wampanga mwana wako chiwembu ngati chimenecho chifukwa choti ufuna ndalama. Nde akhala ali mprisoni, akhala kuzengedwa mlandu. Nde mlandu wakeyo kupeza kuti olokuwafunsa kuti anthu sakuulula olo pang'ono kuti kaya mwanayo anapita kuti, kaya sing'anga wake ndi ndani, sakunena zina chitsakufotokozayi. Nde chimene chikumvetsa chisoni ndipo chikuwawitsa nkhani icho kuti sakunena anamtenga mwanayo ndi ndani, kuti mwina anthu akafufuze kuti mwana ali kuti. Ayi, palibe chomwe chatani chaululikapo. Amayi wa Kelly Smith apezeka kuti ku prisoniko akuoneka kuti kwawayanja kwa basi, chifukwa analowonda kwambiri asanapite, koma apapa mmene akhala nthawi yayitali akuzengedwa mlandu nkumakadikirira ku prisoni akuachita thanzi kwa basi. Nde basi apezeka kuti milandu yapitirira mpakana awagamula. Apezeka kunena kuti awapeza ulakwa onse anthu atatu. Wafoloyo nanga sanathandizira kupereka umboni, ndo amene anathandiza kwambiri kuti anthu amangidwe apezeke ulakwa. Nde iyeyu analandira immunity kuti sizikumukhudza, ngakhale nayenso anali ndi nthawi yoti akanatha kudziwitsa apolisi kuti palitu plan ya chiwembu apa afuna kugulitsa mwana, kuti angowalanda ana onsewo asakhale nawonso pafupi chifukwa ndi anthu opsa amene akupanga plan imeneyi. Ayi, anazilekerera mpaka mwana kulibe, sizikudziwika kaya ali moyo kaya sali moyo kaya ali kutani, palibe amene akudziwa. Koma anthuwa apezeka ulakwa, alandira sentence chigamulo choti akhala nthawi yayitali bwanji mundende pa 29 May 2025. Nkhani yoyipa kwambiri kuganizira kuti kholo lingapange ana ake, mwana wake yemwe zimenezo. Mtundu wawo wakwa Kelly Smith ndokwiya kwambiri, ifa iwo akuti afuna adziwe kuti mwanayo anapita kuti. Imeneyo ndi nkhani ina yomwe ichitika ku South Africa. Zikomo kwambiri.